Jorgovan, vesnik toplih dana, u narodu je poznat kao simbol radosti i života. Ljubičasti jorgovan simbolizuje ljubav, a beli mladalačku nevinost. Prema legendi, ljubičasti jorgovan je postao beo na grobu devojke koja se ubila zbog ljubavi. Od davnina su ljudi cenili lekovita svojstva jorgovana. U narodnoj medicini se koristi kao pomoćno lekovito sredstvo za lečenje reume, groznice i kožnih bolesti. Svaki deo biljke je lekovit: kora, listovi, cvet i seme, naravno uz umereno i pravilno korišćenje. Danas vam dajemo recept ulja od cvetova jorgovana koje je izuzetno dobro za reumu kao i za smirivanje kožnih problema. Cvet jorgovana beremo na čistom mestu, najbolje daleko od saobraćajnice. 2 šake svežih cvetova jorgovana, bez drške i bez lista, prelijemo sa 200 ml ulja. Nekada su naši stari koristili obično jestivo suncokretovo ulje, a danas nam je dostupno i maslinovo ulje, pa ko šta ima i ko šta želi, to ulje neka i stavi. Teglu dobro zatvorite i držite na suncu 15 dana uz povremeno mešanje. Nakon toga ulje procedite i držite ga na hladnom mestu, ali ne mora u frižideru. Ulje od jorgovana utrljajte u bolna mesta. Ulje od jorgovana možete dodati šamponima, kremama za telo ukoliko želite da ti preparati mirišu na jorgovan.